Banga kayihlokhulu ingcambe enzima ukononda umthorhuntsho ezinzulwini sobusuku philisa nibulala igqibeki ndi-paradox lizulu I think out of the box ndinguye inkulu yenkulu ndaqala irap bengaka abanye basafuza imikhunyu never disrespect inkonde bhaka siqala ibululu eyami emo inempiko mxhaka senobhabha imbumbulu ihlala enhloko zigunya isidumbu kuculwa amagugu unyoka sithule ezirarha benesigurhu nesiqala yogugu wabala amagama wakho like 1-2 otherwise uzoduka mfo wami uzobhubha this is big fight sikwatile siqhweshe zulu besingekakhiphi na uzashuba nibenza busy kanyiwe bajamelene ne-exeped ngiqamagama babhala becima ndremember kuba ndiyondlile ndiyayinxibisa ndiyayolusa tell them kugonondo rezipa ujonge xa bezothusa